Met wa khŏm tuan tơ mơ̆n ƀôn sang kơ thâo đĭ mơ̆ng čar Thái Lan krăp hrơi mông brơi ayŏng adơi ƀôn sang ta hmâo pran jua sa ai rơ̆m bĭt thâo krăl ta pô mơnuih pô lŏn ala. Arăng nao tơlơi ta brơi nanao krăp hrơi krăp mông mơ̆n tơdah đĭ thâo đĭ. Yua tơ trŭn lŏn ala lŏn hmai ñu ta čăm biêng krư̆ kơdal mă lŏn hmai ñu. Yua mơ̆ng hlơi ayŏng adơi ƀôn sang Yuan. Tơdah Yuan plư, Yuan blač, Yuan lĕ năl anai năl anŭn, ƀing ih đăm hmư̆ ñu tŏng ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Ta rai tôč laih ayŏng adơi ƀôn sang. Lŏn hma abih laih ñu mă. Tơdah ih hmâo tang wang, tơdah hmâo hơdih hơnda, ih đĭ pơklŏng pơlan ñu mă mơ̆n ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ngă hma ñu kơđăm ƀing sŏ ñu thâo či găn mă ih mơ̆n. Ih đăm hmư̆ ñu tŏng ôh ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang. Ih thâo krăl wơ̆t, mơ̆ng tui ƀing anai trŭn nao. Anai đưm đă ră hlâo dih ñu lĕ, anai ñu lĕ. Lĕ Prang kơ, lĕ Mi kơ, tơjuă mă lŏn ala. Anai ih ƀuh yơh anai ayŏng adơi ƀôn sang hơdră Yuan ngă. Ih anai kơ mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih. Mi Prang kơ mơ̆ thâo blah ñu. Mơ̆ ƀing kơ blah anŭn lĕ. Čang ƀing kơ bồi thường lĕ yơh. Mơ̆ lĕ kơ anai tơ̆ng ƀing ih ƀuh yơh ayŏng adơi ƀôn sang, ƀuh đah yơh anai. Ih đăm lĕ trem plư Yuan tơlơi hưp ham. Mă lŏn ala ih, mă lŏn hma ih, krư̆ ayŏng adơi ih, ih met wa khŏm tuan ih. Ih čang nao ƀôn anai, nao ƀôn dih, ñu lĕ ih tuyên truyền chống đối, chống phá. Ih đăm hmư̆ ñu tŏng ôh ayŏng adơi ƀôn sang, ta hmâo tơm chống phá. Yuan đĭ nao ƀôn sang ta, đĭ nao lŏn ala ta. Trŭn nao hmam tiê ta, ngă kơ met wa khŏm tuan ƀôn sang ta, kem tao čư̆ seng, čroh hnoh ih abih, Yuan mă. Ih thâo mơ̆ lŏn čư̆ ta. Yua čư̆ lŏn kŏn wơ̆t, čư̆ mơ̆ eo čư̆ sueng, lŏn čư̆ čŭ anŭn. Ih ƀuh ñu thuê, lĕ anŭn ñu ngă anŭn pla keo anai, čŭk anŭn lan yơh, čŭk anŭn lan, anŭn anai ñu mă keo. Mă djŏp anŭn ta tŏng yôm yôm ih yơh. Hlŏm anŭn kơ tơƀuh tŏng ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu mă keo ih tŏng yơh. Keo ih anŭn pơ anŭn kăm mơ̆ sa čô nao. Ta mơnuih pô lŏn ala ta kăm tui nao ôh pơ čư̆ ta dih. Ta nao, ta nao yua, yua ta rai, yua nao wê nao tlang anŭn. Sui sui, thun dua thun wơ̆t ih nao. Hlŏm anŭn ih dŏ lu. Pơ Yuan nao anai ngă, ñu čŭk đĭ pơ čư̆ ih mơtam yơh. Hlâo ia ih mơtam yơh. Pơ ih čang mơtam ia ƀu djơ̆ anai ngă ayŏng adơi ƀôn sang. Đưm hlâo dih ih djăt ih ană, ih thung. Anai tơ rai anai, ih ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu nao ñu kŏng khĕ abih ih yơh. Ñu čih kơ ƀan tran ñu lĕ kơm, ñu lĕ kơm đo răk, kơm ih dih, ñu pơnăn yơh ñu nao tuh. Ñu brơi tuh đo răk anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu lĕ kơm đo răk anŭn, tran ñu nao tuh. Ñu brơi tuh anŭn ñu čih, čih lač čăm thiê anŭn. Anai ayŏng adơi ƀôn sang ta ƀu thâo ƀuh ôh. Đa ñu plư ană plơi pla ƀôn sang ta ăt mơsĕ mơ̆n. Brơi ngă công an, brơi ngă kiểm lâm, brơi ngă chủ tịch, brơi ngă phó bí thư. Lĕ anŭn lĕ, ñu nao dưm ih ngă pơtơlơi pơgăm, brơi ih jom ih ƀôn sang ih. Čang kơ prai ih ană plơi ih. Dua tlâo tơ̆ng, yua mơ̆ kơ, ta mơ̆ kơ mơnuih pô lŏn ala, ƀing ih kơ mơnuih pô lŏn ala mơ̆n. Ta đaŏ mơ̆ kơ đaŏ Ơi Adai, ñu lĕ đaŏ Mi, đaŏ Prang, ñu lĕ ih ƀuh yơh. Hlơi lĕ, Yuan anŭn lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Pơ anai ñu brơi đaŏ miền Nam, Việt Nam lĕ brơi anŭn. Ih ƀuh ñu đŏk mă ih, brơi nao anŭn mŭt ký kết ih lŏn anŭn. Ñu mă anŭn ih ký kết anŭn yơh, biă anŭn arăng mơnat ih, ñu lĕ ñu ký kết brơi lĕ ñu, ih ƀuh yơh. Tơlơi Yuan tĕč ƀlŏr. Plư ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Ñu ƀuh mơ̆ng đưm đă ră hlâo. Ñu eo ană plơi pla ta ñu lĕ nao ơi arăng brơi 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 anŏ sum ao dih, ană Jrai ta đưm đă kơ mơ̆ng met wa tăm brơi mơ̆ng đưm hlâo. Nao anai yơh lĕ. Anŭn ñu pơnah hĭ than Mi kơ, wơ̆t Mi traih phao anai, dlar kơ ƀôn sang ta rai. Dlar kơ ƀôn sang ta dih. Ñu tui mơ̆ năm čom ƀing ñu hơi. Ih ƀuh yơh. Anŭn yơh, tơlơi ƀlŏr Yuan, tơlơi plač Yuan, tơlơi plư Yuan. Mơ̆ lĕ anŭn ngă, arăng đuaĭ abih, rup abih ƀơi lŏn ala tơ mơ̆ rơdin ngă, ƀuh ñu ngă kơ ƀôn sang tơ. Đa čăp, đa hê, đa pơdjai ƀing met wa, đa rơgơi kơhnâo, thâo bruă, ñu pơdjai pơrai ƀing yơh, ƀing Yuan. Ih ƀuh anai anŭn. Anai lĕ Yuan hiam, Yuan tŏ. Ih thâo arăng pơmŭt danh sách đen, tơ arăng pơmŭt danh sách đen anai ngă, anai arăng nao kơ anŏ Kơmbuan ñu yơh anai, ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi kơ ih ƀuh klă wơ̆t, brơi kơ ih đuaĭ weh wơ̆t. Ayŏng adơi ta đa ngă cán bộ đa, đa ngă bí thư, đa ngă djăp nŏng ta đuaĭ tui Yuan ih, brơi ih đuaĭ weh ayŏng adơi ƀôn sang, plơi pla. Ih đăm lĕ phŭt Yuan tơ ôh, ih đăm lĕ tơlơi plư Yuan tơ ôh. Laih anŭn đa ngă lĕ, ñu hĭ ƀơ̆ng djŏp, ƀơ̆ng tlê tlâo, ƀơ̆ng čư̆ seng, ƀơ̆ng lai anŭn mah, ih djŏp nŏng yôm yôm, ih yơh ñu mă ơi phiăn ngă lĕ. Ih yơh ñu brơi nao hlâo tơ̆ng kơnh. Ih yơh ñu brơi nao tơ̆ng. Mơ̆ brơi nao anŭn. Nao pơ Biển Đông tơ yơh ñu plĕ nao ih. Nao blah ƀing arăng tơ yơh ñu tui nao ih. Tơnăn yơh ih rai tui. Lŏn ala ih abih. Met wa ih abih. Lŏn ala ñu mă nao ih tơ yơh. Mơ̆ng anŭn ih rai đột yơh ih abih yơh. Ih thâo mơ̆ arăng khăn pai, tơ̆ng tŭng. Ñu lĕ ơ čô, čô mơ̆ ih, mơ̆ tiêm lui. Pai kơ pŏk, hlơi pŏk anai Yuan, ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh tring kâo ñu mă kâo đuaĭ, ană yă tran kâo brơi anai nao kâo mĭn ih. Nao ngă brơi taih čăm pơdjai kơ wơr bĭt pơ sang anai ngă, ƀu brơi kơ pŏk ĕp ôh. Pơgŏm hĭ ƀu brơi amĭ ama ƀôn sang kơ pŏk ĕp ôh, đa ƀing neh wa kơ, đa amĭ kơ pŏk. Ih ƀuh yơh, hlơi ngă anŭn, Yuan anŭn ngă ñu tơ, thâo ƀlai či taih ƀuh kơ anŭn. Thâo hơnĭ anŭn ngă wai tơ ƀu brơi ĕp. Brơi ta công an anŭn ta brơi yơh arăng ĕp. Ih ƀuh yơh arăng pơdjai tơlơi gŏp ƀing sa čô anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Lu mơnuih mơkă mơkŏn. Tơlơi hơdră Yuan ngă kơ ƀôn sang ta pơrai lu hơdră ih lăng yơh. Ih lăng huă soi, ñu jik jrăm kơ ih hŏ. Lăng năm e, ñu ngă mơthim kơ ih hŏ. Ih lăng puh čroh mơthim ñu ngă kơ ih hŏ. Ih nao sang ih jrao ih ƀai ruă duăm, jai đơi jai ayŏng adơi ƀôn sang, ñu ngă pơhmâo anŭn hlâo. Ñu čang pơrai luč ih yơh. Ih pơthâo ih lĕ Yuan mơak, Yuan tao. Rơđah anŭn ƀing ngă, ƀing thâo hră, hră ƀing anŭn lớp 12 anŭn đại học anai ngă lĕ. Ñu brơi lŏn jrao sui, ñu brơi lŏn anŏ thành kinh dih. Yuan, hơdră Yuan ngă, yang sat ñu lu hơdră lĕ ñu tơ ƀôn sang, čang pơrai luč ih. Anai ñu pơrai luč ih thâo mơ̆. Ñu tơmŭ lŏn ala ayŏng adơi ƀôn sang, ñu dŏ lŏn ala ta. Ñu mơ̆ng kơ pơk sang ană hma ta anŭn. Ñu pơrai luč ih anai lĕ. Mơ̆ lŏn ană tơčô tơčai ih. Ngă ƀơi bruă, ngă ƀơi hma, ngă ƀơi công ty, ñu ƀơ̆ng, ih ƀuh ñu sĭ ană čreh ƀai anŭn. Prăp sơut tih ñu sĭ. Ƀơi Trung Quốc tih ñu ƀai anŭn. Bình Dương, Đồng Nai, Bình Phước tih ñu nao. Anai ngă đa ñu brơi prăk, đa mơ̆ brơi prăk, đa čŏk, đa hê yơh đa. Pơ anai dơ̆ng či sơtet tih ñu ngă lĕ. Či kăn mă ƀôn sang plơi pla tih yơh. Tih wai mă mơ̆. Tih xe lăng Yuan lĕ anŭn mă mơ̆. Ih ƀuh yơh, đa dŏ kon. Tơmơ̆ dŏ leh dŏ kon anai ngă lĕ. Lĕ tơmơ̆ anŏ yua kơ anŏ khẩu trang. Anŏ gôm anŭn. Ih ƀuh yơh, hơdră Yuan ngă. Anăm lĕ kơ anŏ kơmnil dơ̆ng, ƀu mơ̆ truh đon, truh đon ăt sĕ mơ̆ ñu lĕ. Lĕ anai lĕ anai yơh, yang sat ih ƀuh yơh, ayŏng adơi ƀôn sang. Anăm mơ̆ lĕ. Ma quỷ ñu lĕ thua ră anai sang ră khăp. Ñu lu hơdră lĕ ñu plač. Anai mơ̆ kơ brơi ih đuaĭ weh. Tơđa anŭn Yuan lĕ kơ mơ̆, mơ̆ kơ ƀuh, mơ̆ kơ mơthơr đĭ, mơ̆ kơ mơtiah đĭ, mơ̆ kơ eo đĭ anŭn. Tơđa anŭn Yuan lĕ mơ̆ kơ khủng bố, hơi lĕ khủng bố mơ̆ hơi lĕ. Yuan lĕ kơ mơ̆ kơ tuyên truyền, hơi lĕ tuyên truyền tăm mơ̆, hơi pơhmâo tui Yuan. Mơ̆ kơ tuyên truyền, tơpin mơ̆ kơ mă lŏn Yuan lĕ ayŏng adơi. Tơpin mơ̆ kơ dŏ pơk sang ană hma Yuan, Yuan lŏn mă lŏn ala, ih ƀu thâo ƀuh ayŏng adơi. Ih ƀu thâo ƀuh ană plơi pla. Yuan dŏ ƀơi lŏn ala ta abih, pô abih. Anŭn dram gơnam ta, đa čuah, đa boh tâo, anŭn ñu phă abih, ih ƀuh. Gih kông tơnah mơ̆ ñu đĭ anŭn, ñu čơ, ñu čŏk, ñu mŭk, ñu mă. Ih ƀuh mơ̆n. Đa djŏp mơnơ̆ng ta Yuan lĕ anŭn ih đa ih hil ih amĭ, hil ih ama, hil ih dua, ih krah, ih ƀôn sang, ih kreh met wa ih yơh. Pơtui nao nao anŭn brui brơi yơh lĕ anai nao lĕ dih ñu lĕ ñu ngă. Ih ƀuh yơh, kơ tơmŏk klai soh ngă, anŭn pơčkeh klai soh mơ̆ ƀuh Yuan pah prăk ƀing ih. Lĕ Yuan pah ƀing ih anai lĕ, tơdah Yuan čang pơrai luč anŭn lĕ ih lah. Mơ̆ kơ ƀuh anŭn mơ̆ kơ brơi brơi ƀing ih, brơi thâo đu ƀing. Brơi khăp kơ ƀôn sang ih, khăp ayŏng adơi ih, khăp plơi pla ih. Ih đăm mơ̆ Yuan ôh, ih đăm lĕ tơlơi plư ñu ôh. Ih ƀuh anai ñu nao lŏn ala lŏn mai ñu ta, rai pơplăk či, ih ƀôn sang. Kơ lĕ mơ̆ lĕ ƀu tơkhĕ anŭn wĕ. Ƀuh pơtao Yuan Hoàng Thạch anai ngă anai ih ƀôn sang. Ñu phă čư̆ ih, phă pơtao ih, phă ngă anai lĕ mơ̆ bồi thường ană plơi pla kơ ƀôn sang ôh. Ih ƀuh yơh, Yuan ngă. Ană plơi pla ñu nao ta anai ngă lĕ. Tơkĕ keo đet prŏng ta čuh lŏ hŏt, tăp lŏ hŏt, hơbô hơbăn tăm yơh, ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan anai pơrai luč ih ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi ih ƀuh, brơi ih thâo. Anai yơh mơ̆ kơ brơi anai brơi krăp hrơi krăp mông brơi ih thâo. Khăp kơ dăng ta, djru tlang dăng ta, djăp mơnơ̆ng bruă anai dih. Tơdah lĕ mơ̆ bruă mơ̆ ƀai anŭn, hil anai djru anŭn, kĕ hrơi kĕ blan anai yơh, anai dăng ta. Ƀu thâo ƀuh kơ anŏ arăng ngă mă lŏn ala anŭn. Hil mă pơkơ ƀing arăng tơjuă mă lŏn hmai djuh ta anŭn. Čăm piêng ană mơnuih plơi pla ƀôn sang ta anŭn. Mă dram gơnam čư̆ čeng ta anŭn. Dŏ lŏn ala lŏn hmai djuh ta anŭn. Tơdang ta anŭn hil ngur kŏ ngur tlŏn tăm yơh. Nĕk đăm thun đăm blan ta yơh. Brơi pơmĭn yơh ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla. Rơngot yơh ană plơi pla ƀôn sang ta. Mơ̆ng anai kâo tui tơlơi kâo mơthưr. Lu mơ̆ kâo đa kâo čang mơthưr lŏn thiê ayŏng adơi ƀôn sang. Anai kâo brơi lĕ ană plơi pla kơ ƀôn sang ta. Mơ̆ng brơi kơ ta thâo plih, brơi kơ ta thâo đuaĭ weh, thâo khăp kơ ană plơi pla kơ ƀôn sang ta. Wơ̆t ayŏng adơi ta ăt sĕ mơ̆, anai čar anai, anai čar dih, brơi thâo krăn ta pô. Ta mơ̆ đa lĕ ƀut ôh, mơ̆ arăng lĕ anai, anŭn arăng brơi čơ prăk, ta kreh ayŏng adơi plơi pla kơ ƀôn sang ta. Mơ̆ng anai lŏ abih mơ̆ng ayŏng adơi ƀôn sang, tơm plơi lĕ ƀu djơ̆ ƀing ayŏng adơi ta ƀing luôn, dan mơ̆ng kah pha ayŏng adơi lu bĕ, dan anŭn đa chia sẻ, anŭn kâo bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang, wơ̆t ƀing tŭ sang krư̆ mơnă, đa pơ Thái, đa pơ lŏn tơmư̆ dih, brơi Ơi Adai tŭ mơkăn djru rơbit abih bang, wơ̆t ayŏng adơi tŭ plơi gleh kơnăp, ană ƀă plơi pla, čŏk hia ôn krao. Mơ̆ng anai kâo bơni lu hĭ mơčang sơprang.